Чӑваш митрополийӗпе Чӑваш наци телерадиокомпанийӗ йӗркеленипе пӗрремӗш хут тӗн юррисене чӑвашла юрлакансен фестивалӗ иртрӗ. Шупашкарти Христосшӑн асапланса вилнӗ ҫӗнӗ ҫветтуйсен ячӗпе лартнӑ чиркӳре канмалли кунсенче Турра мухтакан юрӑ янӑрарӗ. Тӗнчен вӗҫӗ-хӗрри таранах итлӗр, паттӑррисем парӑнӑр. Елчӗк, Комсомольски, Патӑрьел, Куславкка, Сӗнтӗрвӑрри, Вӑрмар, Муркаш. Нумай районтан ҫитнӗ ушкӑнсем чӑн тӗн юррисене чӑвашла чуна пымалла шӑрантараҫҫӗ. Вӗсен пултарулӑхӗпе паллашма килнисем те залра нумайӑн. Вырӑсла кӑларӑмсене хатӗрленӗ чухне юрӑсем нумай, чиркӳ юррисем. Анчах та чӑвашла кӑларӑмсене хатӗрленӗ чухне пирӗн юрӑсем ҫителӗксӗр, ҫуккӑ вӗсем. Ҫавна шухӑшларӑмӑр та районсене кайса ҫак православи юррисене чӑвашла юрлакан хорсене ҫырса илме шухӑшларӑмӑр. Пирӗн пачӑшкӑ сӑмахӗ кӑларӑм уйрӑмах вӑл питӗ лайӑх йышӑнать ӑна халӑх ҫак кӑларӑма. Вара ӑнланса илтӗмӗр, енчен те ҫакӑн пек фестиваль ирттерес пулсан ҫынсем пухӑнассӑн туйӑнать. Фестивальте шӑратакан кашни юрӑ тарӑн шухӑша ярать. Итлекене чуна тасатасси патне илсе ҫитерет. Кӗлӗ вӑйне Игнатий Владыка та палӑртать. Вот чиркӗвӗн тӗллевӗ пире уйрӑмах ҫак аслӑ типӗ вӑхӑтӗнче ҫылӑхран ӳкӗнтересси. Ҫылӑхпа варланса пӗтнӗ чуна куҫҫулӗпе кӑна тасатма пулать тесе, куҫҫулӗпе кӑна ҫуса яма пулать тесе. Анчах святой аттесем калани, вӗрентсе калани хулинче урӑхлараххи те тӗл пулать. Паисий Святогорец сӑмахран ҫапла ҫырать. Ҫылӑхран ӳкӗнсе чӗререн ассӑн сывласа илни пӗр хутчен виҫӗ витре куҫҫуль тӑкнипе танлашать тесе сӑнарлӑн ҫавӑн пек каланине тӗл пултӑм эпӗ. Куславкка районӗнчи Куснар ял тӑрӑхӗнчи Турӑ курӑннӑ ятлӑ чиркӳре юрлакансем чылай. Чӑвашсем нумайрах ҫӳренӗрен унта чӑвашла кӗлӗсем ытларах янраҫҫӗ. Ҫак фестиваль иртессине пӗлсен вӗсем те хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Эпир службӑсене чӑвашла ирттеретпӗр. Хӑш чухне вырӑс выходной вӑхӑтсенче выходной кунсенче пулаҫҫӗ те вара вырӑссем килеҫ хуларан. Ун чухне вара ҫурри вырӑсла, ҫурри чӑвашла ирттерсе пыратпӑр. Нихӑш ҫыннине те кӳрентерес марччӗ тесе пурне те Турӑ хӑвачӗпе ҫак молитвӑна лайӑх кӑмӑлпа тухса кайччӑр тесе, Турӑпа пӗрле пулччӑр пурте тесе тӑрӑшас тетпӗр. Турӑ хӑватне ҫитекенни ним те ҫук тенӗ ӗлӗкхи чӑвашсем. Ҫавӑн пек вӗт, мӗн ӗлӗкрен Турра тав туса пурӑннӑ. Паян нумайӑшӗ пӗлекен чӑвашла кӗлӗсене халӑх патне ҫитернӗсӗр пуҫне авалхисене те ҫӗнӗрен чӗртсе тӑратма май парать фестиваль. Патӑрьелсем кунта 19-ӑн ҫитнӗ. Валам, Дивеево тата ытти сӑваплӑ вырӑнсене тухса ҫӳренӗ чухне мӑн асаттесем вӑхӑтӗнче каланӑ кӗлӗсене вӗренеҫҫӗ вӗсем. Чӑвашла юрӑсем тӗрӗссипе илес пулсассӑн вӗсене арчаран е ҫӳпҫерен шыраса тупмалла. Ак пирӗн ватӑрах ҫын хӗрарӑмсем кунта илсе килнӗ. Вӗсем тетрачӗсене, ӗлӗк ҫырнӑ хӑйсен амӑшӗсем вӗрентсе хунӑ юрӑсене тупнӑ. Паянхи кун куратӑп тӑванӑм вилнине. Ҫӗнӗ тупӑ ӑшӗнче шуралса выртнине. Ку юрра ӗнтӗ хамӑр районта Перемаскинче пурӑнатчӗ пӗр ватӑ суккӑр ҫын Миша тете теттӗмӗрччӗ. Ҫав мӗнле кӑна чаплӑ юрӑсем юрламастчӗ ӗнтӗ вӑл. Ҫав юрӑсене ҫырса илсе ҫав юрӑсене вӗренсе пынӑ. Ача чухне, пӗчӗккӗ чухне юрлатчӗҫ ӗнтӗ вӗсем. Вара ял-ял тӑрӑх чиркӗве каяттӑмӑрччӗ Арапуҫӗнчен, сӑмахран, шурӑ та сан та яла кӗретчӗҫ вара юрлама тытӑнатчӗҫ. Халь вӑл пире вӗрентрӗ те эпир ҫавӑнпа унпа пӗрле кунта халь фестивале килес тесе шутларӑмӑр. Халь ҫамрӑксене тата хамӑртан тата ҫамрӑксене те вӗрентсе пырас тесе шутлатпӑр. Ҫак кӗлӗсене итлесе ҫамрӑк ӑру пурнӑҫра мӗн ыррипе мӗн начаррине суйласа илме пултарнине палӑртаҫҫӗ чӑвашла тӗн юррисене шӑратакансем. Аслисем те кӑмӑллаҫҫӗ ку уява. Паян те пусканне крестный анне звонит турӗ те, паян Шупашкара килетпӗр, праздник тума тет. Ҫавӑнта турӑ енӗпе мӗскерсем юрламас тет, вара килтешсене пӑрахса кӗнӗ савӑнса килтӗм. Кунта килнӗшӗн пӗртте чун ҫеҫ савӑнать, малашне юлас килмест кун пек праздниксенчен. Халӗ наци радиовӗн эфирӗнче Аслӑ Турӑ сӑвапне мухтакан кӑларӑмсем темиҫе те тухса тӑраҫҫӗ. Пачӑшкӑ сӑмахӗ, чӗрӗлӗх ҫути тата ыттисем те. Ҫак радио 10 ҫул тултарнӑ тӗле хатӗрленӗ фестивале вара малашне ҫулсеренех ирттерме палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Александр Магарин, Бахтияр Велиев.